Чӑваш Ене Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Атӑлҫи округӗнчи центр пуҫлӑхӗ Игорь Паньшин килнӗ. Унпа республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем республикӑра, ҫӗршывра е тӗнчере хӑрушӑ пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру тухсан яланах пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа ҫак профессире ӗҫлекенсен ҫирӗп сывлӑхлӑ, таса чунлӑ пулмалла. Вӗсем кунсерен паттӑрла ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Вут тухсан, шыв илсен тата ытти инкекре ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пушар тухнӑ тата ҫынсем шывра путнӑ тӗслӗхсен шучӗ чакнӑ. Анчах ҫынсем ӳсӗрле пирус туртса, электрохатӗрсемпе асӑрханусӑр пулнипе инкексем тухаҫҫӗ. Игорь Паньшин Чӑваш Республики пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерес енӗпе чи лайӑх ӗҫлекен регионсенчен пӗри тесе ҫирӗплетрӗ. Атӑлҫи федераци округӗнчи чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин регион центрӗн пуҫлӑхӗ Игорь Паньшин Чӑваш Енри управление ялав пачӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва МЧСӗн Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тата ыттисем те хутшӑнчӗҫ. Ялав вӑл пирӗн пире пурсӑмӑра та ӗҫ боевой ӗҫсене чӗнсе пырать. Эпир ялавшӑн хамӑра шеллемесӗр тӑшмана хирӗҫ кӗрешме пултаратпӑр. Пирӗн паянхи тӑшман ӗнтӗ вӑл ҫулӑм пирӗншӗн ҫынсене ҫак ҫулӑмран ҫӑласси, тӗтӗмрен кӑларасси. Ҫавӑнпа та ҫак ялав пани пире ӗнтӗ ветерансене ҫеҫ мар, малаллахи ӑрусене те пушара хирӗҫме вӑй парӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков.